dobre nowe ranie, jak ci za każdy nowy dzień, jak ci za swoje należności Tobie prawić smie. Jak ci za przyjacielów wszystkich dobro, jak ci za moje świetne dzieło, jak ci za zbożo każdy czas, jak ci za wszystko radość, lubość, uczbu stajnie zas. Jak ci dys. Jak ci za Twoje słowa słyszę, jak ci za ducha darujesz, jak ci za to, a Tyś ludzie wszystkich lubujesz. W imieniu Otca a Syna a Ducha Świętego. Kniez, budź z wami. Najmniejsza ta huczba je nas so dopomniła, so pustnicy są, ale nike chcemy pojadne, kemże świecić, żartować po tym przypiwie. Uznajmy, so smyryщili. Uznawam Bohu Wszechmocnemu, wysła rycza jednajo, moja wina, moja wielka wina, dodla proszę, zbożną stajnię Knieżny Maryję, Angelo, Święty, modlcie so za mnie, ke kniezy naszemu Bohu. Smil so nad nami, Wszechmocny Boże, a spuści się nam rychy, dojedź nas do wiecznego żywienia. Knieże smil so. Krzyście smil so. Knieże smil so. Chwała Bohu we wyżynach. Słońco wyszczanie ścieki, wszystko jest stworzyło. Ty świezdy miesać oczaki, wszystko jest stworzyło. Nikt to nie wiedzi, a cię to kniez nasz Bóg. Nikt to nie wiedzi, a cię to knież nasz Bóg. Likwidki dać świata, wszystko jest Twój Bóg. Okrasna Boża przyroda, wszystko jest Twój Bóg. Nikt tu nie wiedzi, a cię to knież nasz Bóg. Nikt tu nie wiedzi, a cię to knież nasz Bóg. Hajnisy ryki moria wszystko jest stworzyło. Ty świetły mozy lody swi, wszystko jest stworzyło. Nikt to nie wiedzi, a cię to kniez nasz Bóg. Nikt to nie wiedzi, a cię to kniez nasz Bóg. Modlmy so. Boże, Ty sam prawisz, so przebywasz rady między tymi, kotrzy są czysty a sprawne je wutroby.
Daj nam po Twojej miłości tak żywym być, co byśmy Tebie hudny przebyt byli. Przez naszego knieza Jezu Chrysta, Twojego Syna, kiż jest z Tobą a z Duchom Świętym żywa a króluje wieki na wieki. Čitanje z knjige Levitikus. Jahve reče k Mojzesi a Aaroni takle. Jeli so pola nikoho na koži čiva zjevi začeklina, trup abo bive blak, a so na jeho koži na vusat vuviva, mače jeho k miešniki Aaroni abo k jednomu z jeho synov miešnikov dovesť. Zviesčili miešnik jeho si vobladavši, było czerwienkojty blak, kajż wusad na koži, daje tajki człowiek wusadny. Miesznik ma wonim rec, zo je nieczysty. Wusadny ma kodzić w roztochanych drastach, znahi wowu, a ze zawodziti brodu, a ma wołać, nieczysty, nieczysty. Wszon czas, doniż je wusadny, je wu nieczysty. Dokelž je niečisty, ma sam bydlić. Zvonka liva buď jeho bydlinie. Słyszeli sme Słowo Boże. Nimas wyspa, pytac Bożo, nicie stala ciśnieje nas. Na co czekać, tyż je lubość, świetnomliwa wiesowy raz. Ty Bożo, Ty sy przeco z nami, a uczysz lubość tuż toś je. Zapalisz lubość na szirosza, co byście zjeby żywienie. Siednych ludziach, siednym dziele. Moje niedy był na ziemi, znał je nasze biedności szy. Jakieś dziecka iście z nami, roześwietla nam wszystkie dny. Ty Bożo, Ty sy przeco z nami, a uczysz lubość tuż toś je. Zapalisz lubość na szirosza, co byście żyli żywienie. Ty sokiliesz, lubię nausza. Drugie czytanie z prvného lista świętego apoštola Pawła Korynčanom. Bracia a sotry. Hać jeszcze, abo pijecie, abo hewak ništo činicie, čincie wszystko Bożej czci. Nie pohoršujcie ani Żydów, ani pohanów, ani cyrkwi Bożu,
kaj sem tež ja we všem všetkým kvôli. Nepytam to, štož je mi, ale štož je mnohým spomožné, so bychu oni umoženi byli. Kročče za mnou, kajž ja za Chrystusom kroču. Słyszeli sme Słowo Boże. Z nami postane, bo je k swojemu ludy przyszło. Halleluja, halleluja, halleluja. Kniez buď s vami. Ze świętoszczenia po Marku. W wonym czasu przyjdzie k Jezusej wusadny, a jeho kleczo proszesze, jeli chcesz, możesz mnie wuczyścić. Pełny smilności wuprzestreje Jezus ruku, a rekne jeho so dotknąši, cu, budź czysty. Nydom wopuszczy jeho wusad, a wun bie czysty. Potom pak jeho napominaše, a nydom posła prajo, ladaj, so by nikomu ničo o tym nie powiedział, ale dzi a pokaż so myšniki a woproj na świadczenie za swoje uczyszczenie, kajż je Mozes przykazał. Lidy však bie wotyszł, počał o tym dziwie powiedzieć, a tu powiesz rozšírić. Dodla nie może się Jezus hižo zjawne do niekajkiego miasta zastupić, ale przebywaše wonka na samotnych miestnach. Ale ludzie przykadzachu k niemu ze všich stron. Ewangelii naszego knieza Jezusa Chrystusa. Lubi sotry, lubi bracia, Jezus wustrowi wusadnego. W czasach bez medykamentu rykaše wusadny być, so se od wszystkich tamnych wusamkniene. Wusadny dyrbyše izolowany żywy być, hewak by znano nikogo natyknił. Biblijskie słowo wusad by pošitkovny wuraz za všelake korosše kože. Dokež ludzie tedy przewiele o takich korosšach nie wiedziachu, a w sobie dokež nie miachu żaden swojski lek przeciwko tomu, by jeniczki pucz wusadnych wusamknyć, izolować. Oni dyrbiachu mies sobu wostać, daleko precz od strowych. Husto dość dustachu za to też klinkaczk wokoło szyje, so druzy nydom pytnychu kieczbu, tam przyjdzie korę, sztoż rykaše jemu spuczahić. Wusadni nie bychu jenoś samotni, ale bychu stopom swojemu duńty przewostajeni. Dybymy samoriec, wusadni bychu żywi zemryci. A tajki wusadny je raz k Jezusej przyszł, kiż jeho wuhoi. Jezus zo jeho ne boješe, ale svíri zo do jeho bliskoše, dotknij so jeho a wustrowi wusadnego. A tun dyrbyše so netko jenošiše tym předstajić, kociž bychu w tedyšim času fachowcy, do rika myšnikam. Oni menujce dyrbiachu skwalić, so je zaso strowy, a so możeše so zaso ze sobostawom zhromadženstvo stać.
Što w dženstnišem ewangeliju napadne je, zo Jezus wustrovjenemu zakaza nikomu vo wuhojenju rozprawiać. Ladaj, zo by nikomu ničo o tym nie powiedział, postaje Jezus. Bójszy wusadny pak nie so na to dzierżał, a je šudžom o tym powiedział. Każdy doby się wiedzieć, jak je Bóg na niego skutkował. Kajki dziw je dzieje hutny, zo o nim rozprawiesz. Tajke nieszto nie smiesz zamilczeć. Lubi sotry, lubi bracia, też w naszym kraju obżarujemy osamoczenie ludzi, anonimitu mnohich. Tu nas Boże hisze tak daleko nie kajś w miastach, ale też pola nas je dale a wiac samotnych, a to nie są jenoś stari ludzie. Što pomha, zo masz susodów, a jenoś o nich ryczysz, što czynia, a kak pola nich upada. Pojatne susodstwo je hinajsze. To samstne však w naszych swójbach płaci. Aber drugi przykład. Se bies dziewny, a so hańbujesz, dokiż niczo nie namakasz. Tuż se myślisz, każdy to wie, aber z najmniejsza mieni, so se sam na tym wina. A nie zwierzysz se o tym powiedzieć, swoje starości dalej dać, a też swój strach kak ma dalej hić. Aber trzeci przykład. Miestem smiemy rec, mnozy z nas są minny czas zawieszczy junu w kwarantannie, aber znano samo na koronawirus skojeni byli. Miestem je to nimale normalne. Ale myślcie ruczo, kak by to na spoczatku, loni, na leto, kajke biechu prynie pady korony, kak sme tedy miesobu ryczyli. Tun aber ta ma koronu, aber sedzi w kwarantannie. A każdy je też wiedział, što je na tym wina było. Wun aber wona je tam, aber tam był, aber była, aber to zależy na tym, aber na tamnym, a tak dalej, a tak dalej. Jasnej męża musi so cyle jasne na to dopomnieć, dokiż miech tedy też tak swoje myśli. Kak tobie, a kak sme tedy o tym, aber tamnym ryczyli, a blady dalej dawali. Nie by to też, to wieste ważne izolacja, uzamknienia? Lubi wosadni, Jezus duje zaso wočini. W naszym dženstnišem Ewangeliu tomu wusadnemu. Wun je jeho zaso do zhromadženstva wróczowiet. Dybimy wiedzieć, a z toho wukniemy, bu chce nasze zhromadženstvo. Bu chce, so se miesobu pomhamy, a so jeden wo tamnoho staramy. Bu necha, so nikoho wuzamkniemy. Wun chce, so jeho, Boha namakamy, a runočasne chce, so też my miesobu namakamy. Bu wustrowia. Izolowany być, a nikoho izolować, so we wutrobie započina. Wostańmy kiećbliwi, a kiećbujmy wo sobie na tych, koci su samotni. A prośmy Boha przeco zaso, so najpredy nasze wutroby wustrowi. Amen. Uznajmy swoją wierę. Wierzę do Boha, Otca Wszechmocnego,
Štož si Kristusa za przykład bierje, zasadza so za svojich bližších. Wówajmy so k niemu. Niech wszyscy potrzebni przez pomocliwych ludzi Twoją pomoc nazonia. Daj, so bychmy stajnie dobro swoich bliższych pytali, a Twoją moc a krasność sławili. Pokaż wszystkim, kotrzy so za sprawność a pokoj zasadzia, so sy Ty zakład wszeho zboża. Niech każdy z nas pomha, so so odstronia przedsudki, nieprzyjacielstwo a hida. Wyciszim przyniesiemy swoje starości. Prosimy Cię, Usłysz nas. Knieże Jezu Chryście, Ty poskyčeš wszystkim ludziom nesakotne zbożo. Pola Tebie namakamy, štož drugie podamo pytamy, ki si živa a kraluješ, wieki na wieki. Jeselče so kniezu přednož blisko je, Jeselče so kniezu přednož blisko je náš kněz. Niech wszyscy ludzie sonia, jak dobročiviště, w modlitwie a prostwie, jak Bohu dawajcie. Jeselče so kniezu přednož blisko je, Jeselče so kniezu přednož blisko je náš kněz. Bůh nadešuje dobry svůj pokoj. Naležnost česa. Jeselče so kniezu přednož blisko je. Jeselče so kniezu přednož blisko je náš kněz. Už měsemy so šicy, však blisko je náš kněz. On jono za so přinže, kaj spěje na nieběs. Jeselče so kniezu přednož blisko je. Jeselče so kniezu přednož blisko je náš kněz. Modlimy se. Knieže, tutun wopor nech nas wučistči, žiwieniu po Twojej woli wobnowi, a nam wieczne myto zawiestči. Przez Chrysta, naszego Knieza. Kniez, budź z wami. Pospiejmy w utroby. Dziękujemy za Bogu, naszemu Kniezy. Wopraw, że je hutne a sprawne, zdobne a spomożne, so so ci stajnie a všude dziękujemy, Knieże, Święty Wódce, Wszechmocny Wieczny Boże. W Tebie, gdzie sme żywy, hibamy so a sme. Hižo tu na zemi nazoniamy všetne Twoju dobrotu
a mamy w sobie zawdawk wiecznego żywienia, Ducha Świętego, kotryż je Jezusa z mŕtvych zbudził. Przez Niego so nadziejamy, so smijemy podziel na Jeho wiecznym jutronym żywieniu. Dodla dziękujemy so Ci zhromadnie z angelami Twojej krasności śpiewają. Święty, święty, święty je kniez a wojsko Bóg. Niebio a ziemia Twoje z tej pełnej krasności. Hosanna we wyżynach. Uchwalujmy toho, kiż dzieje mienie kniezowym. Hosanna we wyżynach. Woprawdźe, święty si knieże, żursze je świętosze. To dla przikaczamy przed Twoje obliczo, świeczo, zjednoczenie z Ciebie cyrkwiu, pryny dzień tydzienia jako dzień, na którym się Chrystus z mŕtvych staniu. Przez Niego, który się swoje prawice powiesił, Cię prosimy. Posiedź tu daraj z rosu swojego ducha, zabyś Ty nam bywaj czywa a krwi naszego knieza Jezu Chrysta. Predahać so wun dobrowolnie czerpiny wuda za wun klip, dziakowaše so wamaša a podajon svojim wučomnikam prajom. Zmiče a jiste šice bo toho, to je moje čivo, kotrež bude za vás podate. Tak tež za wun pojedži keluch, dziakowaše so zasa a podajon svojim wučomnikam prajo, zmiče a piče šice z neho. To je keluch nowego a wiecznego zakonia, moja krwi, kotraż będzie za was a za mnoś przelata k wodawaniu rychu. Czyńcie to na mnie wspominają. To je potaństwo wiry. Knieże, Twoją śmierć, a Twoje słowa stanienie sławimy, to niż nie przyjdziesz. Wspominaje tuż Święty Wódce na Jeho śmierć a słowa stanienie. Przynosimy Ci chleb żywienia a keluch wozbużnienia. Dziękujemy so Ci, że nas powołał przed stać a Ci służyć, a prosimy Cię pokornie. Zhromadźuj nas, kociś używamy Chrystusowe ciło a krwi Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj knieży na swoją cyrkę Bożej ziemi rozbrojeniu, a wudospełnił lubości. Hromadźe z naszym bamżom Franciskusem, naszym biskupom Heinischem a zeszym duchunstwom. Wspomnij też na naszych bratrów a nasze sotry, kociś się umreli w nadziei ze słowa stanu. A przyjmij ich a wszystkich zemrytych do światła swojego oblicza. Smil so nad nami wszystkimi, prosimy Cię, spość nam wieczne żywienie, ze zbożnej Bohodzicielku Knieżnu Mariu, ze świętymi apostołami a wszymi świętymi, kociś so Ci zoszych wieków spodobają, so bychmy Cię chwalili a sławili przez Twojego Syna Jezu Chrysta. Przez Niego z Nim a w Nim. Dawa so Ci Boże a mocny wódce, jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordostość, wieki na wieki. Modlmy so, kaj się kniez nas uczył. Wódce nasz, kiś w niebiesach, zjedz so Twoje, iż Twoje królestwo, kajś na niebu tak na zemi. Żydny chleb nasz daj nam dziś, podaj nam nasze winy, jako my też podawamy swoim winnikom, a nie wiedz nas do spytowania, ale wymoż nas od złego. Wymoż nas, knieże, od tego złego, a daj mile pokoj naszym dniom. Smil so nad nami a pomhaj nam, so bychmy od rycha przeco swobodni, a przedewším zamočeniem wistči očakovali zbožnú nadzieju a przykład naszego zbożnika Jezu Chrysta. A moc a krasność na wieki. Amen. Kniež Jezu Chryste, svojim apoštolom se praju, pokoj wam zawostajam, svoj pokoj wam dawam. Nie ladaj na nasze rychy, ale na wiru swojej cyrkwie. Daj po swojej woli pokoj a jednotu, kiż ty żywa a kralujesz, wieki na wieki. Pokoj knieza buď stajnie z wami. Jenia Boże,
Leče, jenja Bože, kotryś zabiera grzechy świata. Woladajcie, a wopdajcie, jak dobry kniez. Tebi, ljube Jezuso, s pobožnosću bližu so. Svoj klip nam daj, čiva dušu zastaraj. Klip pisni pieslejšo je, spytovania škituje. Všudzie poswyć. Niech nam Twoje cierpienie dawa wieczne żywienie, zmierz ich lubem Paja, Gott ziścisz du zdywuja.
nas duszu wiedzi. Du żaden rozum człowiecki nic nie rodni tu lubość, a dola krzywdzi. Złoż pak imię traži, ty syczysz dusze wodne. O niech Twój przykład ujrzy mi, je waprawienie płodne. Ja dożakować nie mogę. Ucierz mi ducha swego, a duszy dawaj czułość, co nie wyczekanie są, a chwali Twoją miłość. Budź do niebies. Budź Boże Święty Trojicy, nasz czeka wieczna sława, co ze swojej prawicy nam stajnie pomoc dawa. Modlimy se. Dobra Ciebie Bożo, nasyceni z niebieskim chlebom, a wobtajši jeho svudność, prosimy Cię, daj, zabychmy za nim przeco żedzili, przetoż nim je nasze wierne żywienie, przez Chrysta, naszego Knieza. Zapłać prajmy za wobrobienie Božích mšov a nyšporov, organistam, kantoram, lektoram, ministrantam, spěvnym a hučnym skupinam, kajž tej všetkým, kociž cirkej přihotuja a všetkým modlajam. W Krušicach a w kloštre su dženca modlarske hodžiny po svučenym porjedže
kotryś je w odpowiednim przeleidzie Božích służbu a na internetnej stronie podaty. We wszystkich cyrkach a kapakach biskupstwa mają za hygieniczne przepisy dodrżać. Każdy kemsza ma kontaktową kartę wypełnić. Od nitka je przedpisane, że mają za w cyrkwi medycyńskie albo FFP2 maski nosić. Różoc je w klusztrze dżęca w sztyjach, wutoru różoc nie, a w Krušicach je różoc piat do kemši. Pokutny różoc modli so wutoru wieczor 6 w farskiej cyrkwi. Z popelnej sredu zahajemy światopustny czas. Kemše z trušením popeła w farskiej cyrkwi 7, 9 a wieczor 7, w klusztrze w 8, Niemsce a wieczor na po 7 serbsce. Popelna sreda je krute pustne a abstinentny dzień. Trušenie popeła po postajeniach z Watykana a z biskupstwa so lieca nečini z popewom krzyżyk na czoło, ale wierowi, kociś to cedza, przystupia a dostanu od duchownego świadczenie popieł bez słowo direktne na wowu trušenie. Szulskie kemše są w klusztrze wutoru na po sztyjach, w Krušicach sztwort w sztyjach. Pustne predowanie w klusztrze sredu wieczor na po 7 na kemšach, preder sem ja, w farskiej cyrkwi piat na kemšach, preder je facher Benno Jakubaš, do kemši je sjata spowiedź, przela temu a czasu predowaniu je we wuwieżku a katolskim posole. Sjata spowiedź w klusztrze piat do kemši a sobotu w sztyjach, w Krušicach piat a sobotu do kemši a sobotu w sztyjach. Krzyżowy pucz w klusztrze sztwort wieczor na po 8, Niemsce w Krušicach nedźelu w 2 za swojby wuhotowane. Krzyżarska rada zetka so piat po kemšach na farę. Sakrament Świętej Księdzy spoši za sobotu Mili Marii Syndzic Prawočic. Kolekta za przyszłą nedźelu jest za bonifacijskowy skut postajena. Dekanatne duszepastorstwo przeproszuje młodostnych sobotu wieczor 6 do Rożanta na Bożą mšu. Sobotu w 8 je w Krušicach prynia pustna vesper za młodzinu. Za krzyżowy pucz na Bomonczce prosimy šulerjo a zajmców obrazy malować a swoje myśli napisać. So by so wszystko do jednego krzyżowego pucza zestajeć mówo, prosimy, hać do wutoru 16 marca postacie, also do reka obraz z tekstom, na farę wotydać. Zady w wieży leża listy za zobuzacze a listina za zapisanie. Niekotre domoswieczenske świeczki, modlitwa a nalip może so w farskiej cyrkwi przy marianskim wotorju jeszcze wotylzać. Zapłać Bóg prajmy za zczyjowace dary, za ponowienie farskiej cyrkwi, junu po 100 euro, a dwójce 100 euro, a dwójce też 200 euro. Przyzywienia za manželski seminar przyjmują so w Woklecach. Link je na naszej homepage woziwiene. Sakrament Święte firmowania spoši so leca 1. Julia w 9 w farskiej cyrkwi. W zajszych nachsym wszystkich firmujemnych wopytał, a osobince przeprosił na firmowanską wuczbu, niech wotydaja hać do końca tutego tydzienia te przyzywienia pola mnie, albo też elektronicznie możecie mnie posłać. 6. februara zemre w Starowie 89 lat Heinza Janszyna, rodzina Wojciakec z Ralbic. Kowanie a requiem biešte wutoru. 15. januara zemre w Starowie 70 lat Horst Wohlfahrt z Panschic Kukowa. Pusty wieczor je 22. februara od 5 do 6 w cyrkwi. Kowanie popelnice a requiem budżetej 23. februara w Cjoch. Używa so Gotteslob. Modlmy so. Knieże, daj zemre tymy wieczny odpoczynk. Niech odpoczytaj w Bożym pokoju. Jeszcze te intencje. Bunželu ráno za živých a zemretých svojby Reorec Svoklec, útoru za zemretého Klaus Dietera Rabera Svoklec, popilná sreda ráno za zemretého Bena Venka a manželsku Mariu Surko,
W 9 za żibych a semretu swojby Kraucec z Szmyczkec, wieczor za semretu Mario Wiczacec z Kruszczyc. Czwart, szulskie kemsze su za semretu Jurija Duczmana z Kruszczyc, piat wieczor za semretu Heinzu Szymanowu z Kruszczyc, sobotu wieczor za semretu Wolfganga Żura z Radworja, kaž tež Jana Smowu z Kruszczyc a sotru Heinzu Seliger. A przychodnu niedzielu rano za semretu Jakoba Dürlicha a manželsku Moniku a żibych a semretych Swojpnych, 9 za Rosadu, na po 11 za semretu Michael Mauke, manželsku Mariu a sotru Rosvitu. Ja sam narečane był jen żart powiedzieć, a w tej nuze mnie jenoś te żarty nuc padaja, kiż nie smiem na żanpad w cyrkwi powiedzieć, a pon mamy to nawyki w internecie, also raczej zamelczu, ale tola przejąłam jen Janu, stano tej żartowacu, niedzielu wam všim. Šo dobro. Kněz buď s vami. Božany vaša mocný a smilný Bůh, Otec a Syn a Duch Svatý. Žijte pokoju. Žák a chvála. Słyszycy czeszczawają, świataj cyrylamy Boże. Naszą lubość czadom wspominają, skądś dziewałaś staj słowiaństwie. Naszym wodcom przypowiadałaj, stajwoj uczbu. Słowiaństwo staj rzeczmy rozputałoj, na płód światła stajono wiedoj. Z Pismom Świętym staj i Pismo dawaj, staj i czytać, pisać, uczywaj. Niech ci wszyscy, Gott sich mają chwale.